Hanumakada channel sigi maikay digi mayam punong putaram na okcha bagalona ni kokno na kurumjari madi punong po mukana thagat pa fongdok jari. Mayam gi support tagi channel sigi 500 subscriber yauzare maram maduna channel asina 500 subscriber hek yawa matam da giveaway ama tawjagani habadu suksoi soidana tawjaragani lak lebat ningtau kabagi ayuk pung nipan taba matam da giveaway asi suksoi soidana tawjaragani amadi giveaway asi bu yawinaba video asibu share amamam tawbiduna amadi isa isagi ming amadi leifam comments ta hapiraknaba ningsingjari hauzik tabisi ngasi nongmagi phongkhiba pauche singdagi maroiba headline sing amade maroiba pausing Manipur gi mamal yamlaba pothok sing malem gi kaithen da yahonsi governor Manipur Rajbari thugaibada Meghalaya government yaude Conrad sangma National Black Day Korkom no October 15 da pung 12 gi total shutdown laukthokre ngasi MLA khara halaklani khara atopa leader sing unanaba Delhi da lekhigadowi hauzik maroiba pau tabishi Manipur gi mamal yamlaba pothok sing malem gi kaithen da yahonsi governor Manipur ki Governor Ajoy Kumar Balana numit nini chathagadaba Manipur Global Rights and Trade Sales Summit 2025 haudoktuna Manipur ina khullaba pothok sing malemi kaithian de yohonnaba mityeng sangsi haina phongdokhre Manipur Government ki Directorate of Trade Commerce and Industries Manitco Manipur Industrial Development Corporation Limited amasung MCCI Manipur Chamber of Commerce and Industry na khusam naraga sinduna Bridging Business SAS Border Highway Timda Imphal gi Palace Gate Laiba City Convention Center da pangthok leba summit asi hodokpagi thoram aduda Textile Commerce and Industry amasung Transport ki Additional Chief Secretary Anurag Baspai amadi Manipur Chamber of Commerce and Industry President Dr. Basudev Singsu Saruk Yaki ngasi gi thoram asduda Manipur gi Governor Ajoy Kumar Balana hai Manipur asi hiram khudimakte ina khunba lamdam amakhakni lamdam asigi ching amadi tamda mamal yamba pothok kaya ama puthokli malemi kaithen da dima lerakliba organic pothok sing asida natana yamna tangba fangba chakhau black rice yauna iyong fi amadi khudhaiba singi pothok kaya lamdam asida marang kaina puthokli adum oinamak lamdam asigi pothok sing asi malem kaithen da yauhandri lamdam asigi pothok sing asi malem kaithen da yauhannaba midyeng thamsi mahakna makha takhi bada Medical Institute Information Technology Center sector amadi hospitality industry su state asigi mangjil thana changsilakli lebak asigi tongan ba mafam da natna malem gi mafam kya da su lamdam asigi miyoi kya thabak tawduna service sector da su missing panarakli masigi mathakta entrepreneurship ki khonjen da su changsilaktuna mangjin thana ba chenkhat pa haurakli chairak asida awang nongpok region asi global trade and commerce yauna khudong chaba ama pangthok liba summit asi na piri handaki summit asina awang nongpok ke maru oiba Manipur ge achobo khudong chaba ama ohelagani haiki gamena hai Manipur asi haukiba chahi ani makhairom asi irang maram oiraga summit londa maning hantharabasu fagatlaknaba manglomda chakhatpa haure government ke mateng Dauduna irang asigi chaitheng phangliba IDP internally displaced persons sing masana masaba thabak pijaduna similon fagatna bu hona bada charuk yaba haure loinana India government ki Ministry of MSMERAMP rising and accelerating MMES performance na nupi singi skill hangatna ba program kya piri Program sing asigi makhada lamdam asigi similon fagatna basu achoba mateng tawgani pandam asigi makhada Manipur ge tongan ba district tara taruk ki enterprise listing hena UDYAM gi khuthang da registration tawbaga loinana vendor upliftment program sing paikhat pa haure haiba wafam thambaga loinana malemi kaithen da lamdam asigi pothok sing yahonna ba medeng sangmina si haina su Ajoy Kumar Balana amuk makhatana appeal tawki India government ki Ministry of MSME gi RAMP program gi makhada puthok liba summit asi the Manipur gi entrepreneur amadi lalon itik lamda khumang sauksilakpa ngamleba
potential asi highlight tawbata natana awang nongpok region asigida natana yumthangnaba lebak Myanmar Thailand amadi Japan gi representative singsu saruk yari haina makha takhi nakal amarom da Manipuri Rajbari thugaibada Meghalaya government yaude haina Conrad sangmana sengdok rakre Manipur ki puwari ga sagon naduna laglaba Meghalaya gi kunung Shillong da leba Redland building hair ga sukhangnaba Manipur Rajbari thugai khiba asi Meghalaya government yaubasu leite ayaba pikibasu leite thodok tugi matang da inquiry tawbaga loinana puwari gi yamna maru eba mafam amabu thugai khiba gi chapchaba action lokhot kani haina Meghalaya gi chief minister Conrad sangma na fongdokre numindini gi khongse tangarang dagi Imphal lerakhiba Meghalaya gi chief minister Conrad ke sangma na ngasi Dimarpur gi damakte Imphal thadok lamdai da chingmairong da leba hotel classic grande da pangthokeba pawgi mifam amada Shillong gi Manipur Rajbari thugai khiba adugi matang da hangkhiba wahangi pakhum da hakna hai yamna maru eba puwari ga mari lainaba building adu thugai bagi matang da Meghalaya government na ayaba pi bisu leite Manipur Rajbari thugai de haibasi mahang asi ayuk khaktak khangbani hek khangbaga mahakna mahaki official singda telephone tawduna wari sanaba matamda mahaki government ki maike degi karigumba thugai na bagi ayaba amata pi ki bisu leite hiram asigi matang da Manipur government asu khangan bagal loinana mafam aduda preserve tawgadabni haikre aduga thugai bagi thabak aduda Meghalaya government ki agent si na chingba amata yawbasu leite Conrad sangmana hai thugai bagi thabak adu Manipur government ki maike degi tawbo oigani haibagi chingnaba lei hiram asiga mari leinana chapchaba akopa wafam singkhangba ngamdri karigumba government ki oiba order na thugai ba oiramba taragasu madugi official document adusu phangnaba honagani tasengna puwari ga mari leinaba building amadi mafam sing asi preserve tawphum thoi mahaki state ta thokba oibana inquiry amasoidna tawgani government ki maike degi lokhotpam thokpa thabak sing lokhotkani hiram asigi matang da ngasi mahakna urban affairs ki director ga suwari sanare mahakna yamna mayek sengna building adu thugaina bagi ayaba pikhiba leite hairakle haina sangmana fongdokhi Banbe abadi Shillong da leba Redland building hair ga sukhangnaba Manipur Rajbari si Manipur na India da tinna nabagi ing 1949 gi September 18 da Manipur gi ningthau Buddha Chandra kauraga major agreement sign tawhan khibani haina makhak tana pankhi makha sathajarak pada National Black Day Korkom na October 15 da pung 12 gi total shutdown laukthokre Hiram sigi matang da samlapa pawdum khara thamjage tabisi Korkom na October 15 bu National Black Day laukthokladuna numit asigi ayuk pung 3 tagi numidang pung 3 phawa Manipur pumbada pung 12 gi total shutdown laukthokre law na thingkhraba lalolup singi apunba lup ama oirba Korkom gi public city committee na thadorakpa cherol asina hai total shutdown asigi manungga tangai fadana na layeng mahau langpok I paw amasung lining laisol ga mari lainabagi thabak singdi komthokani Manipur kanglai pak no October 15 da 1949 da India gi fiba nungda tension khibagi matang da khanda nainarakpada wahang khara chongthorakli haiba wafam thamladuna India gi fiba nungda changdringai da Manipur masagi political status kari laikhibage India Manipur kanglai pak loksin khiba asi malem gi chana pathap ki miyeng khada international law da achumba thabak amara natraga aranba thodok amara haina cherol asina hanglakli Indiana loksin khraba matung asida Manipur kanglai pakna masagi hana leijiramba political status hanjinba yabagi waram leitrabra hangladuna cherol asina makhatana hairi waram ahum sina mapung oiraga mari lainaba waram macha kaya su tholak tabanati khudam oina India lengang na hek haijaba Manipur kanglai pakki wafam masi India gi sovereignty wa manung chanbani karigumba mi natraga thabak amata India gi manung gi wafam da khud thingjinba India gi manung gi wafam da khud thingjinba chumde haiba wafam asi Manipur kanglai pakki matang da kadai phawu chumbage Manipur kanglai pakki puwari asi British natraga magi mahut sinanaba imperialism gi mityeng ngakta yengbata tarabadi achumba adu thiba oithokte maramdi imperialism gi naina patha pu sijanaba tarabadi imperialism gi wangmada yengbo oithokte
gi thodok asi Manipur gi mahausa dagi chatharakliba state ki yumpham adudagi yengba tai 1100 AD dagi political constitution amagi makhada chingtam gi apunba Alistate Manipur Kanglaipak ama ngasi fawbu oiduna lakli international law amasung Paramount sing khamkhibagi manungda Manipur gi wafam dainaba saknairaba authority oiriba malemgi ayiba single loinana India gi authority oiriba ayiba kayagi wafam su yengba tare I haiduna cherol asinam tangkak naina wafam ahum thamlakli ahanba waram malemgi lanjaw anigi marakta matam interwar period 1990 amadi 1945 da oikiba state ke political status asi yamna toina saktam amadi thak hongi masi oire haiba lengba hongba naidrba state ki category khaidokpa wana thokani ahanba lanjaw gi mamangda leramba state system haujika chanaba yade madu colonial oiba matamni amadi hiram asigi matangda ani suba maram ahum suba maram haina makhal mayam amat thadoktuna thograkli masi punamak nainaba changi nakal amarom Manipur gi MLA sing Delhi da laikhibagi pawdam ama tamjagi tabisi ngasi MLA khara halaklani khara atopa leader sing unana ba Delhi gi damak lehauki gadawri Delhi da leirakhiba BJP gi MLA sing gi manung na taruk na party gi National General Secretary Organization BL Santosh unakhre athuba matam da government ama semlagani haibagi thajaba pirakle hairi maraksida leiba ki kunung da leirakhiba MLA sing gi marakta khara hayeng Imphal gi damak halaklagani adubu MLA khara de atopa party sing unana bagi damak Delhi da makha tana lehauki gani hairi Haujik Delhi da kem tawduna leiriba BJP gi Legislative Party Manipur gi convener MLA Khongban Tabam Ibom Chana Press Thadorok Pacherol Amana Hai BJP gi MLA sing central leader sing Manipur da haujik oriba phibam khanghanaba amadi state asida ingtappa hanjinaba center da lokhatba peace process asi thuna loisinduna miyam gi apam gi matung ina inclusive popular government ama thambinaba amadi maduda MLA singla kari thodang loba yabage haibagi matangda wa tananaba Delhi da chatpani October 9 gi numidang wairam pung 3 makhai taba matamda Sadar Patel Markta leba Manipur Bhavan gi conference hall da BJP gi MLA sing gi oiba ani suba mifam pangthoki mifam aduda North East coordinator amadi Manipur gi in charge oireba Dr. Sambit Patel saruk yaki Manipura popular government ama thamnaba center da thorang tawde athubada government semlaga ne amadi haujik state asida thamleba president rule asi makhatana sangdararoi haina Dr. Sambit Pratana MLA singda fongdokhi hai Madugi makatarakpa oina organization gi matang lasu khana naba National General Secretary Organization BL Santosh ngasi ayuk pung 13 taba matamda mahaki yumda BJP gi MLA taruk na saba delegation amana chatuna pung amarom phaminaraga wari chanaki BL Santosh unakhiba delegation aduda Manipur gi Legislative Assembly gi Speaker T.I. Saitrabada hanagi Chief Minister N. Biren hanagi Minister Thongam Bisorjit hanagi Minister Yumnam Khemchan hanagi Minister Govindas Konthaujam lamlai SC gi MLA KH Ibomcha yauki hairi BL Santosh ko unakhiba aduda mahaki maikede gi state asida athuba matamda government semlaga ni haibagi acheba thajaba piraki haina sucherol aduna makhat tana fongdorakli amaromda haujik Delhi da central leadership unaba haukhiba numit kharani mamangdagi leirakhiba BJP gi MLA sing hayeng numit yongba matung Imphal thonglaragani khara na makhat tana Delhi da leitharaga central leadership unanaba honagani haina makhat tana palli masining asi nomagi maroiba headline sing amade maroiba pausing tabireba sing bo amokaning sing khurumjari loinana channel sibu like share amade subscribe tabuduna channel asigi puning thogat piyo haibaga loinana masigi damakadi matang sida tension jari